Uçér. Iya, baiththá gorí. Dahá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Muhammod Cah, añí Gudamfarar, añár bafor nam Muhammod Kasim. Te añár ze ekkán de asé hosúriye onoráre hañsé, onorár hañsé tuillé bóli hoór, bilkúl aññí noó de yían Allar góror mazé ehón boiçá Allar góror mazé Kuran Córif dóri, Kuran Córif átot rakíyore hoóidde aññí bilkúl goijjí de noó ze, onorá añáre reni reni gorí soó. Giyói de zomanat índila maincé hosúri goijjé de, índila oinno giya loiyóre háñça úñça goijjé de, aáza gorédde, híinor mazé aññí giyé de deikkí de manúic híinore aññí naforot goijjí de, aññí goijjí de nái ze. Aiyédde zomanat nogoijjúm, ar dase zedún añár dase musolman Rohingya asó beggúnore aññí dase maf sair, házar házar, añár murubbi ókkolore aññí maf sair, tokka tokkar murubbi, zedún murubbi asé beggúnottú aññí házar házar maf sair. Aññí dase añár fuaindáre sai, onorá añár hálot sai, aññí óine noó gom hóraf yían saiyóre, onorá dase ki goríba bóli acá gorí, añáre maf goríba bóli acá gorí.